لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. گەلێ مسلمان، معجزات سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، الإسراء والمعراج. إسراء والمعراج، إسراء وچه مکه چو فلسطین قدس، معراج چو عزمانا پیغمبر علیه الصلاة والسلام. و معجزات خود تعالی دو قرآن داد بیشه سبی چه بود و معجزات چه کرد، فایده خود چه بود، چه عبرت خود تعالی رابنا پیغمبر علیه الصلاة والسلام کرد پی ام درزکش مرابه ام چه فایده شی راکن. گله مسلمانان، خود تعالی دو قرآن عظیم داد به سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. خدای تعالی سبحانه خدای عظیم را او شبكنا حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام مكة برا فلسطين، لفلسطين راكرة عزمانا لنريه من آياتنا. أم هناك آيات رابانيك، هناك جنة جهنم رابانيك برا ولا ملت ربيجة ملت فائداك جيراك، وعزك جيراك، عبرتك جيراك. قال لي مسلم وقصتك وقت واني بو پیغمبر علیه الصلاة والسلام چو عزمانا تشنا دین. قال لي مسلمان، چه دی هاد بمرا بو پیغمبر علیه الصلاة والسلام؟ أول تشتا دي دي فوجدت أقواما، مدين ملتك إنسانا پالداینه ملائکه سرسری وان سکنی کافرکی دسته دسری ویدا لیدخیفا عذابا سری دشکه او پارچه دبه کافر حلول دبه داره حتی گو داره ملائکه کافر تیزاتینه سری بدگره بنا بره دبه. سبحان الله، خدا تعالى الحفظ ببكي يا جبريل. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دویجه یا جبريل چرا با عذابش بیرا بی چه کار کری، بی چه فعل کری؟ دبي فايا يا محمد عليه الصلاة والسلام هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة. فإنسانا نمي بي جرام بو وداك ناد دا نمي هاجا نمي تنبو. چرا موعد البشر إنسانك قصوزك تبيدي تجي فديدكي أو سوزي قلت تدعي خدا تعالى بينج وقت نمي آزان باندك الله أكبر تشرى قدر قيمتك نادي خدا تعالى آزاني خدا تعالى. قال لي مسلمان، هر سرياك أي إنسان قدر قيمته نظامه وقدر قيمته خدا تعالى نظامه مستاهلة في عذابية. قال لي مسلمان، خدا تعالى عقل هشتانا مين بيا مش هبدأ خل ام بانكر ما خدای خواکن خدای خوا ناس بکن عظمتی و ناس بکن. قال لي مسلمان، پیرا پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام دبيجي رأيت ومررت بأقوام از هناك بر ملتنا الدنيا راتشون يسرحون كما تسرح الأنعام. دبي أدبر ملتك راتشون مدید دچیرنه هاشا بینی داویر دچیرنه گیهای وانجی نبینی گیهای بیدنه و دوار دخوه نا طعامهم الضريع. ضريع دبي استرياكا بني لطانة قلت كي دايفي خواه تلا نكاري تشكي نكاري داخلتي. سبحان الله، وعذاب سبي چیه وچرا من هؤلاء يا جبريل؟ وكنا وانا إهانة زكي مالي خنادن. هر إنسانك زكي اللي كفي درناخي عذابي ري قيامته ونية دچيرن بني دوير دچيرن ونجي هاي في زماني دچيرن جي هاي جو استرية دكافي دويتات نكاري نچكو نداخلتيني. خدا حفظ يسيمك فعذابا كش سبي إنسان دورا فعلي بيس كبي سبي إنسان قدر و قيمتي خدا تعالى زانبه. Sebî însan ku çi Xwedê Tealan emir kirî heqî Xwedê Tealan bidî. Zekê feqîran dî. Hacê însanî yetîm hebî. Va gelê misilmanan, va ezaba gişkî sebî xatirî tê emelê xwe rind bikî. Pê re Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ez hinek ber mileta dinê re ji derbas bûm. Ye'kulûne lehmen netînen, xebîthen, goştekî xavî, pîs dixwine. Û me eno nêv destê wan de ji goştekî helalî nêv destê wan de ye. Çira ji vayî helal naxwin darû ji vayî heram dixwin. Got min got ya Cibrîl vana kî ne? Çi fi'l çira vana wanî dikine? Va ezaba çira cehennemê da? Çira ti ezibne vana? Got vana ji ummetê te re peya ne. Xwedê Teala jin bi helalî dayê kê ye ew darê zînekarê kê ye. Va ji min arê cehennemê re behs. Xwedê helalî dayê te, tu darê zînekarê dikî gelê misilmanan. Mewqifan û derzan jê bigirin. Ibret ji va qisetan bigirin. Ibret ji vê ku Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala got lînûrîyehu mîn ayatîna em hinek ayet rabanê kin Hebîb me jî Muhammed sallallahu aleyhî weselem were bi ummetê xwe re bêje ya ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Qedr û qîmetekê bi nimniyê xwe din. Heqê Xwedê Teala li we kirî bikin. Zikê bidin, hace feqîran hebin, hace yetîman hebin. Merine heramî, zînekarê mekin, pîsiyê mekin. Pê re ya Resûlallah te wekî dinê çi dî? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Merartu bi qewmin lehum ezfarun min nuhas. Dibê ez ber qewmekî re, miletekî re derbas jî bûm ewana dernaxê wan ji hêsin in. Wanî sifetê xwe parçe dikin, goştî canî xwe dixwin. Goştî canî xwe jî dixin û dixwin. Fequltu men haulâi ya Cibrîl, va çi karî dikine? Çi re wanî diezimîne goştê xwe di cehennemê de dixwine? Haulâi ellezîne ye'kulûne luhûmel beşer, luhûmen nas ve yeqe'ûne fî e'radihim. Va însanana le'enno ğeybetê birayê xwe yê misilman kir. Qurf bi însanan dikir. Şûrê însanan dikir. Şûrê namûsê xelkê dikir. Ezabê xwe yê pir re di cehennemê de. Gelê misilmanan va ezaba gişkî mana pê tu xwe durî xî. Wextê ku însanek bi te re bêje, ey însanek, te re bêje va heqla ew va erda tê de qumbil tê de hineke bifecirê, ew kehrebe tê de kontax dibî. Va însana şîretan ji te re dixwaz, şîretan dibêje, şîretan te dike, pê te zirar nede, pê te tiştek nede. Wextê ku însanek ji te re bêje va erda tê de kehrebeyê, kontaxê, ew tu tê re bimeşî xerab e, te da kê biteqê, tiştek tê de heye, va însanî ku wanî va lewha yazmiş kirî, ew yaziya yazmiş kirî, xêrê te dixwaze. Xwedê Teala va qisetana gîr rabana Pêxember aleyhî selatu weselam kirin, pê em derzeke jê bigirin, pê faîdake jê rakin, pê va emelê ku însan di cehennemê de diezire pê tu wa emelan nekî gelê misilmanan. Dibê ela fehasibu enfusekum em hesêb nefsê xwe re bikin. Em vî ezabê wan tehmûl dikin? Na ya Rabbî em tehmûl nakin. Wextê ku em tehmûl nakin, lazim em xwe dûra va emelê ku Xwedê Teala jê hez nake, em xwe dûrê xin gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam pê re dibêje, Ez di ber bîrekê re derbas bûm. Bîneke gemî jê tê, nexweş e. Him şîqeşîqî êre û bînê nexweş ji wê bîrê ji tê. Men haulâi ya Cibrîl? Vana kî ne ya Cibrîl? Va çira va bîna ji vir wanî tê ye? Va bînê nexweş ji vê bîrê tê ye? Wa haulâ vana ê tê de nîsâun min ummetik kunne yetezeyyenne lizzîne ve yef'alne mâ lâ yehillu lehun. Va bînê genî ji arê cehennemê û di êr de dişewitîne, va nîsaen hinek jinikin ji ummetê te ne ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Tiştî ne caîz e bikin kirin, emelê ne caîz e bikin kirin, va cezayê xwe ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Di ziqaqê re, di şarê re demeşiyan xwe bîn û box dikirin, Va kara dikirin hîro ji wê hesabê xwe bimne gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam va tiştana kitî. Hoca dibê yurwa fîl eser. Di kitaban de dibêjin ku eger te va tiştana dîn zanibe enno min elamatê sa'a ne, ew jî elametê qiyametê ne. Ku wextê qîret bi peyan re nema, avê rû jinan nema, fedîbûn nema, wê bela û musîbet pir wan ne. Ku qîret nema û namûs nema, wê musîbet û bela jî wan ne gelê misilmanan. Wextê ku edalet jî nema, Ew jî ji elametê qiyametê ye li misilman. Zilm pir bû, fisiq pir bû û nerindî pir bû, xerabî pir bû, fuhş pir bû, zînekarî pir bû, îjbarî wê musîbet û bela ser me da werine gelê misilman. Pêxember eleyhî selatû weselam dê te dî qewmekî nerindî û xerabî û fuhûş û zîna pir bûn, Wê zelzele jî çêbine, erd hezandin jî çêbine, musîbet û bela jî ser miletî de warine gelê misilman. Xwedê Teala em hifze me bike, axireta me rind bike înşeallah. Hediye ku Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re anî Îsra wel Mî'racê. Çi bû gelê misilman? Ey mewqif li dinyayê çêbû wehy ji Pêxember re aleyhî selatu weselam hat, li erdê hat. Illa nimî Xwedê Teala ew rakire ezmana ku ya Muhammed Ummetê xwe re bêje nimê bike. Nimê bike. Pêxember aleyhî selatu weselam re got li ezmanan ji qedr û qîmetê nimê. Ji qedr û qîmetê nimê Pêxember aleyhî selatu weselam rakire ezmanan gelê misilman. Em jî qedr û qîmeteke nimê din. Xwedê Teala pênce wext ferz kir. Pê re daxiste pênc wext got pênc wext bi pênce wextî ye. Siwabê xwe î derdê jî bi pênce wext nimî derdayî ye. Çira em ji Xwedê Teala fedî nakin gelê misilmanan? Pênc wext nimî ew Xwedê te xeleq kirî, nimet dil te kirî, her tişt dayî me, dinya kirî bin xizmetê me ye. Em rûyê pênc deqan her wextek deh deqan dirêj nake, em xwe jê re ma danexin. Ew Xwedeyê Ezîm xwe jê re daxin, jê re nimê bikin. Qedr û qîmetekê bi azanê Xwedê Teala digo qedr û qîmeteke me li cem Xwedê Teala çêbê. Xwedê Teala me neke însanê xafil. Bike ew însanê ellezîne yestemîûne el-qewle feyettebiûne ehsene. Dibîsin û we'zekê jê radikin, faîdakê radikin, şorekê dibîsin li pê kelamê Xwedê û kelamê Pêxember jî darin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين گەلێ مسلمانان معجزات سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم الإسراء والمعراج إسراء والمعراج إسراء واچ مكة چو فلسطين قدس معراج چو عزمانا پیغمبر عليه الصلاة والسلام. Va mucîzata Xwedê Teala di Quranê de dibêje. Sebî çi bû? Va mucîza çêker. Faîda xwe çi bû? Çi ibret Xwedê Teala rabena Pêxember aleyhî selatu weselam kir pê em derzekê ji me re bê em çi faîdeyê jê rakin gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Azîm de dibê, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil herami ilel mescidil eqsa ellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semî'ul besîr. Xwedê Teala dibê Subhane ji bo Xwedêyê Azîm re. Ewî şevekê de Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam ji Mekkê bire Filistîn, li Filistîn rakire ezmanan linuriyehu min ayatina. Em hinek ayeta xwe ravanê kin. Hinek cinnet û cehenneme ravanê kin. Bira were milet re bêje milet faîdake jê rake û we'zeke jê rake, ibreteke jê rake gelê misilman. Va qeseta ku wexta wanî bû Pêxemberê me aleyhî selatu weselam çû ezmanan tişt ne dîn gelê misilmanan. Çi dî hat bi me re got Pêxember aleyhî selatu weselam. Ewel tişta dî dî fewecedtu eqwamen me dî miletek însan in, paldayî ne, melaîkak ser serî wan de sekinî kevirekî destê di serî wî de lêdixê va ezaba serî dişkê ew parçe dibe kevir hilûl dibe darê. Heta ku darê melaîke kevir tîza tînê serî vedigerê bîna berê dibê. Subhanallah Xwedê Teala li hifza me bike. Ya Cibrîl Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Ya Cibrîl çi reva ezaba ji vî ra? Vî çi kar kirî? Vî çi fiil kirî? Dibê vaya ya Muhammed aleyhî selatu weselam Haulâ'illezîne tetethâqel ruûsuhum ani's-salâ. Va însana nimî pê giran bû û dak nadida nimî, haca nimî tune bû. Çi re mew'idil beşer? Însanek ku sozekî tu pê dî, tu jê fedî dikî. Ew sozê ku te dayî Xwedê Teala 5 wext nimî azan ban dikê Allahu Ekber, tu çi re qedr û qîmetekê nadî? Xwedê Teala azanê Xwedê Teala gelê misilmanan. Her seriyak ey însane qedr û qîmetê xwe nizanbe û qedr û qîmetê Xwedê Teala nizanbe mistehile vî ezabî ye gelê misilmanan. Xwedê Teala eqil hiş dane me. Pî em ji hev derxin. Em ban kin. Mana Xwedê xwe kin. Xwedê xwe nas bikin, ezametê wî nas bikin gelê misilmanan. Pêra Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibêje, Re'eytu we merertu bi eqwamin ez hinek ber miletne dinê re çûm. Yesrehûne kema tesrehul en'am Dibê ez ber miletekî re çûm, me dît diçêrine haşe bînî dewîr diçêrêne. Gihayê wan jî nebînî gihayê vê dinê ye ku ê dewar dixwe. Na, ta'amuhum ad-darî'. Darî' dibê îstiriyake bînî lepan e. Ku tu dikî devî xwe, te ne nikarî çekî ne nikarî daqultî. Subhanallah! Va ezaba sebî çi ye? Va çi ra? Men haulâi ya Cibrîl va kî ne? Vana îhane zikî malê xwe nadin. Her însanek zikî lê dikeve û dernaxe ezabî rî qiyametê wanî ye. Diçêrin bînê dewêr diçêrin û ne ji gihayî vî zemanî diçêrin ji gihayî ku istirî ye dikeve devî te tu nikarî ne çek û ne daxultînî. Xwedê hifzê îsê me ke. Va ezaba gişkî sebî însan dûre fi'lî pîs kerde. Sebî însan qedr û qîmetê Xwedê Tealan zanibe. Sebî însan ku çi Xwedê Tealan emir kirî heqî Xwedê Tealan bidî. Zekiyet feqîran dî. Hace însanî yetîm hebî. Va gelê misilmanan va ezaba gişkî sebî xatirî tê emelê xwe rind bikî. Pêra Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ez hinek ber mileta dinê re ji derbas bûm. Ye'kulûne lehmen netinen, xebîthen, goştekî xavî, pîs dixwine. Û me'enu nêv destê wan de ji goştekî helalî nêv destê wan de ye. Çira ji vey helal naxwin darû vey heram dixwin. Got min got ya Cibrîl vana kî ne? Çi fi'l çira vana wanî dikirin? Va ezaba çira cehennemê da? Çira te ezibne vana? Got vana ji ummetê te re peyan e. Xwedê Teala jin bi helalî dayê kê ye, ew darê zînekarê kê ye. Va ji min arî cehennemê da biezib. Xwedê helalî dayê te, tu darê zînekarê dikî gelê misilmanan. Mewqifan û derzan jê bigirin. Ibret ji va qisetan bigirin. Ibret ji vê ku Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala got Linuriyehum min ayatina em hinek ayet rabanê kin Hebîb me jî Muhammed sallallahu aleyhî weselem were bi ummetê xwe re bêje ya ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Qedr û qîmetekê bi nemiyê xwe din. Heqê Xwedê Teala li we kirî bikin. Zikê bidin, hace feqîran hebin, hace yetîman hebin. Merine heramî, zînekarê mekin, pîsiyê mekin. Pê re ya Resûlallah te wekî dinê çi dî? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Merertu bi qewmin lehum ezfarun min nuhas. Dibê ez ber qewmekî re, miletekî re derbas jî bûm ewana dirnaxê wan ji hêsin in. Wanî sifetê xwe parçe dikin, goştî canî xwe dixwin. Goştî canî xwe jê dixin û dixwin. Fequltu men haulâi ya Cibrîl va çi karî kirine? Çi rawanî diezimîne goştê xwe cehennemê de dixwine, Haulâi ellezîne ye'kulûne luhûmel beşer, luhûmen nas ve yeqe'ûne fî a'radihim. Va însanana le'enno ğeybetê birayê xwe yê misilman kir. Qurf bi însanan dikir. Şorê însanan dikir. Şorê namûsê xelkê dikir. Ezabê xwe yê pir re di cehennemê de. Gelê misilmanan va ezaba gişkî mana pê te xwe dûrî xî. Wextê ku însanek bi te re bêje, ey însanek, te re bêje va heqla ew va erda tê de qumbil tê de hene ke bifecirê, ew kehrebe tê de kontax dibî. Va însana şîretan ji te re dixwaze. Şîretan dibêje, şîretan te dike. Pê te zirar nede, pê te tiştek nede. Wextê ku însanek ji te re dibêje va erda tê de kehrebeyê, kontaxê, ew tu tê re bimeşî xerab e, te da ke biteqê, tiştek tê de ye, va însanî ku wanî va lewha yazmiş kirî, ew yaziya yazmiş kirî, xêrê te dixwaze. Xwedê Teala va qisetana gîr rabana Pêxember aleyhî selatu weselam kirin pê em derzeke jê bigirin, pê faîdake jê rakin, pê va emelê ku însan di cehennemê de diezime pê tu wa emelan nekî gelê misilmanan. Dibê ela fehasibu enfusekum em hesêb nefsê xwe re bikin. Em vî ezabê wan tehmûl dikin? Na ya Rebî em tehmûl nakin. Wextê ku em tehmûl nakin, lazim e em xwe dûra va emelê ku Xwedê Teala jê hez nake, em xwe dûrê xin gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam pê re dibêje, Ez di ber bîrekê re derbas bûm. Bîneke genî jê tê, nexweş e. Him şîqeşîqî êr e û bînê nexweş e ji wê bîrê ji tê. Men haulâi ya Cibrîl? Vana kî ne ya Cibrîl? Va çira va bîna ji vir wanî tê ye? Va bînê nexweş ji vê bîrê tê ye. Ku haulâ vana ê tê de nîsâun min ummetik kunne yetezeyyenne lizzîne ve yef'elne mâ lâ yehillu lehun. Va bînê genî ji arê cehennemê û di êrda dişewitîne, va nîsaen hinek jinikin ji ummetê te ne ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Tiştî ne caîz e bikin kirin, emelê ne caîz e bikin kirin, va cezayê xwe ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Di ziqaqê re, di şarê re demeşiyan xwe bîn û box dikirin, Va kara dikirin hîro jî wê hesabê xwe bidine gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam va tiştana kitî. Hoca dibê yurwa fîl eser. Di kitaban de dibêjin ku eger te va tiştana dîn zanibe enno min alamatê sa'a ne ew jî alametê qiyametê ne. Ku wextê qîret bi peyan re nema, avê rû jinan nema, fedîbûn nema, Wê bela û musîbet pir wan ne. Ku qîret nema û namûs nema, wê musîbet û bela jî wan ne gelê misilmanan. Wextê ku edalet jî nema, ew jî ji elametê qiyametê gelê misilmanan. Zilm pir bû, fisiq pir bû û nerindî pir bû, xerabî pir bû, fuhş pir bû, zînekarî pir bû, îjbarî wê musîbet û bela ser me da wer ne gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê te dî qewmekî nerindî û xerabî û fuhûş û zîna pir bûn, wê zelzele jî çêbine, erd hezandin jî çêbine, musîbet û bela jî ser miletî de warine gelê misilman. Xwedê Teala em hifze me bike, axireta me rind bike înşeallah. Hediya ku Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re anî Îsra wel Mî'rac. Çi bû gelê misilman? Ey mewqif li dinyayê çêbû wehy ji Pêxember re aleyhî selatu weselam hat li erdê hat. Illa nimî Xwedê Teala ew rakire ezmana goya Muhammed ummetê xwe re bêje nimî bike. Nimê bike. Pêxember aleyhî selatu weselam re got li ezmanan ji qedr û qîmetê nimê. Ji qedr û qîmetê nimê Pêxember aleyhî selatu weselam rakire ezmanan gelê misilman. Em jî qedr û qîmeteke nimê din. Xwedê Teala pênce wext ferz kir. Pê re daxiste pênc wext got pênc wext bi pênce wextî ye. Siwabê xwe î derdê jî bi pênce wext nimî derdayî ye. Çira em ji Xwedê Teala fedî nakin gelê misilmanan? Pênc wext nimî ew Xwedêyî te xeleq kirî, nimet gil te kirî, her tişt dayî me, dinya kirî bin xizmetê me ye. Em rûyê pênc deqan her wextek deh deqan dirêj nake. Em xwe jê re ma danexin. Ew Xwedayê Ezîm xwe jê re daxin, jê re nimê bikin. Qedr û qîmeteke bi azanê Xwedê Teala digo qedr û qîmeteke me li cem Xwedê Teala çêbê. Xwedê Teala me neke însanê xafil. Bike ew însanê ellezîne yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehsene. Dibîsin û we'zekê jê radikin, faîdakê radikin, şorekê dibîsin, li pê kelamê Xwedê û kelamê pêxember jî darin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan, mucîzatê Seyyid el-Xelq Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, El-Îsra wel-Mi'rac. Îsra wel-Mi'rac. Îsra we çaye ku ji Mekkê çû Filistîn Quds. Mi'rac çû ezmanan Pêxember aleyhi selatu weselam. Va mucîzata Xwedê Teala di Quranê de dibêje. Sebî çi bû? Va mucîza çêker. Faîda xwe çi bû? Çi ibret Xwedê Teala rabena Pêxember aleyhî selatu weselam kir pî em derzekê ji me re bê em çi faîdeyê jê rakin gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Azîm de dibê, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil herami ilel mescidil eqsa ellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semî'ul besîr. Xwedê Teala dibê Subhane ji bo Xwedêyê Azîm re. Ewî şevekê de Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu we selam ji Mekkê bire Filistîn, li Filistîn rakire ezmanan linuriyehu min ayatina. Em hinek ayeta xwe ravanê kin. Hinek cennet û ceheneme ravanê kin. Bira were milet re bêje milet faîdake jê rake û we'zeke jê rake, ibreteke jê rake gelê misilman. Va qeseta ku wexta wanî bû Pêxemberê me aleyhî selatu weselam çû ezmanan tişt nedîn gelê misilman. Çi dî hat bi me re got Pêxember aleyhî selatu weselam. Ewel tişta dî dî fewecedtu eqwamen me dî miletek însan in, paldayî ne, melaîkak ser serî wan de sekinî kevirekî destê di serî wî de lîxê va ezaba serî dişkê ew parçe dibe kevir hilûl dibe darê heta ku darê melaîke kevir tîza tînê serî vedigerê bîna berê dibe. Subhanallah Xwedê Teala li hifza me bike. Ya Cibrîl Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Ya Cibrîl çi reva ezaba ji vî re? Vî çi kar kirî? Vî çi fiil kirî? Dibê vaya ya Muhammed aleyhî selatu weselam Haulâ'illezîne tetethâqal ruûsuhum ani's-salâ. Va însana nimî pê giran bû û dak nadida nimî, haca nimî tune bû. Çi re mew'idil beşer? Însanek ku sozekî tu pê dî, tu jê fedî dikî. Ew sozê ku te dayî Xwedê Teala 5 wext nimî azan ban dikê Allahu Ekber. Tu çi re qedr û qîmetekê nadî? Xwedê Tealan azanê Xwedê Tealan gelê misilmanan. Her seryak ey însane qedr û qîmetê xwe nizanbe û qedr û qîmetê Xwedê Teala nizanbe mistehle vî ezabî ye gelê misilmanan. Xwedê Tealan eqil hiş dane me. Pî em ji hev derxin. Em bang kin. Mana Xwedê xwe kin. Xwedê xwe nas bikin, ezametê wî nas bikin gelê misilmanan. Pê re Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibêje, Re'eytu we merertu bi eqwamin ez hinek ber miletne dinê re çûm. Yesrehûne kema tesrehul en'am Dibê ez ber miletekî re çûm, me dît diçêrine haşe bînê dewêr diçêrêne. Gihayê wan jî nebînî gihayê vê dinê ye ku ê dewar dixwe. Na, ta'amuhum ad-darî'. Darî' dibê îstiriyake bînê lepan e. Ku tu dikî devî xwe, te ne nikarî çekî ne nikarî daqultînî. Subhanallah! Va ezaba sebî çi ye? Va çi ra? Men haulai ya Cibrîl va kî ne? Vana îhane zikî malê xwe nadin. Her însanek zikî lê dikeve û dernaxe ezabî rê qiyametê wanî ye. Diçêrin binê dewêr diçêrin û ne ji gihayî vî zemanî diçêrin, ji gihayî ku istirî ye dikeve devî te tu nikarî ne çekî û ne daxultînî. Xwedê hifzê îsê me ke. Va ezaba gişkî sebî însan dûre fi'lî pîs keve. Sebî însan qedr û qîmetê Xwedê Tealan zanibe. Sebî însan ku çi Xwedê Tealan emir kirî heqî Xwedê Tealan bidî. Zekiye feqîran dî. Hace însanî yetîm hebî. Va gelê misilmanan va ezaba gişkî sebî xatirî tu emelê xwe rind bikî. Pêra Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ez hinek ber mileta dinê re ji derbas bûm. Ye'kulûne lehmen netînen, xebîthen, goştekî xavî, pîs dixwine. Û me eno nêv destê wan de ji goştekî helalî nêv destê wan de ye. Çira ji vey helal naxwin darû ji vey heram dixwin. Got min got ya Cibrîl vana kî ne? Çi fi'l çira vana wanî dikine? Va ezaba çira cehennemê da? Çira diezibine vana? Got vana ji ummetê te re peya ne. Xwedê Teala jin bi helalî dayê kê ye, ew darê zînekarê dikê ye. Va ji min arî cehennemê da biezib. Xwedê helalî dayê te, tu darê zînekarê dikê gelê misilmanan. Mewqifan û derzan jê bigirin. Ibret ji va qisetan bigirin. Ibret ji vê ku Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala got Linuriyehu min ayatina em hinek ayet rabanê kin Hebîb me jî Muhammed sallallahu aleyhî weselem were bi ummetê xwe re bêje ya ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam qedr û qîmetekê bi nimnê xwe din. Heqê Xwedê Teala li gor we kirî bikin, zikê bidin, hace feqîran hebin, hace yetîman hebin. Merne heramî, zînekarê mekin, pîsê mekin. Pê re ya Resûlallah te wekî dinê çi dî? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Merartu bi qewmin lehum ezfarun min nuhas. Dibê ez ber qewmekî re, miletekî re derbas jî bûm ewana dirnaxê wan ji hêsin in. Wanî sifetê xwe parçe dikin, goştî canî xwe dixwin. Goştî canî xwe jî dixin û dixwin. Fequltu men haulai ya Cibrîl, va çi karî dikine? Çi re wanî diezimîne goştê xwe di cehennemê de dixwine? Haulai ellezîne ye'kulûne luhûmel beşer, luhûmen nas ve yeqe'ûne fî e'radihim. Va însanana le'enno ğeybetê birayê xwe yê misilman kir. Qurf bi însanan dikir. Şorê însanan dikir. Şorê namûsê xelkê dikir. Ezabê xwe yê pir re di cehennemê de. Gelê misilmanan va ezaba gişkî mana pê tu xwe durî xî. Wextê ku însanek bi te re bêje, ey însanek, te re bêje va heqla ew va erda tê de qumbil tê de hineke bifecirê, ew kehrebe tê de kontax dibî. Va însana şîretan ji te re dixwaz, şîretan dibêje, şîretan te dike, pê te zirar nede, pê te tiştek nede. Wextê ku însanek ji te re bêje va erda Tê de kehrebeyê, kontaxê, ew tu tê re bimeşî xerab e, te de kê biteqê. Tiştek tê de heye, va însanî gomanî va lewha yazmiş kirî, ew yaziya yazmiş kirî, xêrê te dixwaze. Xwedê Teala va qisetana gîr rabana Pêxember aleyhî selatu weselam kirin, pê em derzeke jê bigirin, pê faydake jê rakin, pê va emelê ku însan di cehennemê de diezê pê tu wa emelan nekî gelê misilmanan. Dibê ela fehasibu enfusekum, em hesêb nefsê xwe re bikin. Em vî ezabê wan tehmûl dikin? Na ya Rebî em tehmûl nakin. Wextê ku em tehmûl nakin, lazim em xwe dûra va emelê ku Xwedê Teala jê hez nake, em xwe dûrê xin gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam pê re dibêje, Ez di ber bîrekê re derbas bûm. Bîneke gemî jê tê, nexweş e. Him şîqeşîqî êre û bînê nexweş ji wê bînê ji tê. Men haulâi ya Cibrîl? Vana kî ne ya Cibrîl? Va çira va bîna ji vir wanî tê ye? Va bînê nexweş ji vê bînê tê ye? Wa haulâ vana ê tê de nîsâun min ummetik kunne yetezeyyenne lizzîne ve yef'alne mâ lâ yehillu lehun. Va bînê genî. Ji arî cehenimê û di êr de dişewitîne, va nîsaen hinek jinikên ji ummetê te ne ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Tiştî ne caîz e bikin kirin, emelê ne caîz e bikin kirin, va cezayê xwe ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Di ziqaqê re, di şarê re demeşiyan xwe bîn û box dikirin, Va kara dikirin hîro jî wê hesabê xwe bidine gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam va tiştana kitî. Hoca dibê yurwa fîl ether. Di kitaban de dibêjin ku eger te va tiştana dîn zanibe enno min alamatê sa'a ne ew jî alametê qiyametê ne. Ku wextê qîret bi peyan re nema, avê rû jinan nema, fedîbûn nema, Wê bela û musîbet pir wan ne. Ku qîret nema û namûs nema, wê musîbet û bela jî werine gelê misilmanan. Wextê ku edalet jî nema, ew jî ji elametê qiyametê gelê misilmanan. Zilm pir bû, fisiq pir bû û nerindî pir bû, xerabî pir bû, fuhş pir bû, zînekarî pir bû, îjbarî wê musîbet û bela ser me de werine gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê te dî qewmekî nerindî û xerabî û fuhûş û zîna pir bûn, wê zelzele jî çêbine, erd hezandin jî çêbine, musîbet û bela jî ser miletî de warine gelê misilman. Xwedê Teala em hifze me bike, axireta me rind bike înşeallah. Hediya ku Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re anî Îsra wel Mî'rac. Çi bû gelê misilman? Eynî mewqif li dinyayê çêbû wehy ji Pêxember re aleyhî selatu weselam hat li erdê hat. Îlle nimî Xwedê Teala ew rakire ezmana ku ya Muhammed ummetê xwe re bêje nimî bike. Nimê bike. Pêxember aleyhî selatu weselam re got li ezmanan ji qedr û qîmetê nimê. Ji qedr û qîmetê nimê Pêxember aleyhî selatu weselam rakire ezmanan gelê misilman. Em jî qedr û qîmetekê nimê din. Xwedê Teala pênce wext ferz kir. Pê re daxiste pênc wext got pênc wext bi pênce wextî ye. Siwabê xwe î derdê jî bi pênce wext nimî derdayî ye. Çira em ji Xwedê Teala fedî nakin gelê misilmanan? Pênc wext nimî ew Xwedêyî te xeleq kirî, nimet gil te kirî, her tişt dayî me, dinya kirî bin xizmetê me ye. Em rûyê pênc deqan her wextek deh deqan dirêj nake, em xwe jê re ma danexin. Ew Xwedêyî ezîm xwe jê re daxin, jê re nimê bikin. Qedr û qîmetekê bi azanê Xwedê Teala nibû qedr û qîmeteke me li cem Xwedê Teala çêbê. Xwedê Teala me nekê însanê xafil, bike ew însanê ellezîne yestemîûne el-qewle feyettebiûne ehsene dibîsin û we'zekê jê radikin, faîdakê radikin, şorekê dibîsin li pê kelamê Xwedê û kelamê Pêxember jî darin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين gelê misilmanan mucîzatê Seyyid el-Xelq Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem El-Îsra wel-Mi'rac Îsra wel-Mi'rac Îsra we çaye ku ji Mekkê çû Filistîn Quds Mi'rac çû ezmanan Pêxember aleyhi selatu weselam Va mucîzata Xwedê Teala di Quranê de dibêje. Sebî çi bû? Va mucîza çêker. Faîda xwe çi bû? Çi ibret Xwedê Teala rabena Pêxember eleyhî selatu weselam kir pê em derzekê ji me re bê, em çi faîdeyê jê rakin gelê misilmanan? Xwedê Teala di Quranê Azîm de dibê, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil herami ilel mescidil eqsa ellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semî'ul besîr. Xwedê Teala dibê Subhane ji bo Xwedêyê Azîm re. Ewî şevekê de Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatû weselam ji Mekkê bire Filistîn, li Filistîn rakire ezmanan linuriyehu min ayatina. Em hinek ayeta xwe ravanê kin. Hinek cennet û cehenneme ravanê kin. Bira were milet re bêje milet faîdake jê rake û we'zeke jê rake, ibreteke jê rake gelê misilman. Va qeseta ku wexta wanî bû, Pêxemberê me aleyhî selatu weselam çû ezmanan tiştne dîn gelê misilmanan. Çi dî hat bi me re got Pêxember aleyhî selatu weselam. Ew tişta dî, dî fewecedtu eqwamen, me dî miletek, însan in, paldayî ne, Melaîkak ser serî wan de sekinî, kevirekî destê di serî wî de lêdixêva ezaba, serî dişikê ew parçe dibe, kevir hilûl dibe darê. Heta ku darê melaîke kevir tîza tîne serî vedigerê bîna berê dibe. Subhanallah, Xwedê Teala li hifza me bike. Ya Cibrîl, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, Ya Cibrîl, çi reva ezaba ji vî re? Vî çi kar kirî? Vî çi fiil kirî? Dibê vaya ya Muhammed aleyhî selatu wesselam, Haulâ'illezîne tetethâqel ruûsuhum ani's-salâ. Va însana nimî pê giran bû û dak nadida nimî, haca nimî tune bû. Çi re mew'idil beşer? Însanek ku sozekî te pê dî, te jê fedî dikî. Ew sozê ku te dayî Xwedê Teala 5 wext nimî azan ban dikê Allahu Ekber. Tu çira qedr û qîmetekê nadî Xwedê Teala azanê Xwedê Teala gelê misilman. Her seryak ey însanek qedr û qîmetê xwe nizanbe û qedr û qîmetê Xwedê Teala nizanbe mistehile vî ezabî ye gelê misilmanan. Xwedê Teala eqil hiş dane me. Bî em ji hev derxin. Em bang kin. Mana Xwedê xwe kin. Xwedê xwe nas bikin. Ezametê wî nas bikin gelê misilmanan. Pê re Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibêje, Re'eytu we merertu bi eqwamin ez hinek ber miletne dinê re çûm. Yesrehûne kema tesrehul en'am Dibê ez ber miletekî re çûm, me dît diçêrine haşe bînî dewêr diçêrêne. Gihayê wan jî nebînî gihayê vê dinê ye ku ê dewar dixwe. Na, ta'amuhum ad-darî'. Darî' dibê îstiriyake bînî lepan e. Ku tu dikî devî xwe, te ne nikarî çekî ne nikarî daqultînî. Subhanallah! Va ezaba sebî çi ye? Va çi ra? Men haulâi ya Cibrîl va kî ne? Vana îhane zikî malê xwe nadin. Her însanek zikî lê dikeve û dernaxe ezabî rî qiyametê wanî ye. Diçêrin bînê dewêr diçêrin û ne ji gihayî vî zemanî diçêrin ji gihayî ku istirî ye dikeve devî te tu nikarî ne çekî û ne daxultînî. Xwedê hifzê îsê bike. Va ezaba gişkî sebî însan dûre fi'lê pîs kerde. Sebî însan qedr û qîmetê Xwedê Tealan zanibe. Sebî însan ku çi Xwedê Tealan emir kirî heqî Xwedê Tealan bidî. Zekiye feqîran dî. Hace însanî yetîm hebî. Va gelê misilmanan va ezaba gişkî sebî xatirî tê emelê xwe rind bikî. Pê re Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ez hinek ber mileta dinê re ji derbas bûm. Ye'kulûne lehmen netinen xebîthen, goştekî xavî, pîs dixwine. Û me eno nêv destê wan de ji goştekî helalî nêv destê wan de ye. Çira ji vey helal naxwin darû ji vey heram dixwin. Got min got ya Cibrîl vana kî ne? Çi fi'l çira vana wanî dikine? Va ezaba çira cehennemê da? Çira diezibine vana? Got vana ji ummetê te ne peya ne. Xwedê Teala jin bi helalî.